Nanso iphinde yabuya kwakhona ibhafu ecelwe ngabantu baseKapa kaGobela yeqhaga. Mawethu uMtshilibe uBhanqo nanjengoko eceliwe aphinde abuye nebhafu yaseKapa. Ningaphoswa ngomhla we-11 zika-Okthobha izobe ibhafu yokukhululeka kwabantu yeqhaga. Yiva ke wena mntu onomgqwaliso ukhala ngokungawufumani umsebenzi, awuthandwa ngabantu kuquka nasemsebenzini, ufuna kukhanye kwizinto zakho nasezimalini, le bhafu kaMtshilibe ikulungele ingakulinge ikuphose. Bhalisa kwangoku usenalo ixesha, ibhafu ikhanyiselwa nge-R100 kuphela. Ungalibali ukuza neqhaga elitsha elitixiweyo ebhafini. Uzoba nenyweba wena mntu ofuna ukuqiniswa, kuzobe kubiza imali engange-350. Ukuzivela banzi nokuqonda malunga nale bhafu utsalela uGobela ku-076 716 8568. Iziwasho zakhe uBhanqo zizobe zikhona ngamaxabiso aphantsi kakhulu. Ungaphoswa bazokhululeka abantu. 076 716 8568.